قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Аявлу дин къардашларым, гьюрметли дин къызардашларым. Бизин Халимбек авул юртубузда, алгьамдулиллагь, арив уллу мадрасабыз бар. Шо мадрасаны ичи толуп охуйгъан муталимлерибиз бар. Муталимлени арасында 25 яш бар, гечеси-гюню булан туруп, арив Къуранны гёнгюнден уьйренеген. Къуранны гёнгюнден уьйренип чыкъгъан 22 гьафизибиз бар. Шолай муталимлер болмакъ, юртда мадраса болмакълыкъ бизин юртубузда яшайгъан савларыбызгъа да, къабурдагъы оьлгенлерибизге де бек пайдалыдыр, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта, гьадисни маънасы: эгер де бир юрт агьлугъа Аллагьны ачуву чыгъып, шо юртдагъы халкъгъа Аллагь балагь салмагъа сюйсе, деп айта, шо юрт агьлуну арасындан бир муталим яш Къуран охуса, Къуран охуйгъан тавуш да кёклеге барып гётерилсе, Аллагьу Таала шо балагь салмагъа сюеген юртдагъы къавумгъа, шо халкъгъа балагьны гери урадыр, деп айта. Савлагъа шулай пайдасы бар юртубузда мадраса болмакъ. Шону йимик гьадисни маънасы бирдагъы Пайхаммар алайгьиссаламны: бир къабурланы къырыйындан муталим яш оьтюп гетип къалса, дей, шо къабур агьлудан 40 гюнге ерли азап гётериледир, деп айта. Оьзюгюз ойлашыгъыз, къабурну ичинде нечакъы тюрлю азаплар бола. Шо азапланы Аллагь шо муталим яшны гьюрметинден 40 гюнге ерли гётередир, къардашларым. Оьлгенлеге шулай пайдасы бар юртда муталимлер болмакъ, мадраса болмакълыкъны. Бизин якъдан биз шо муталимлени, мадрасаны гьайын этмеге тарыкъбыз, къардашларым. Бизин юртубуздагъы мадрасада шулай охуйгъан яшлар бар. Шо яшлар, оьзюгюз билигиз, къардашларым, женнет агьлу яшлар. Гьадисде айта, женнет агьлуланы гёрме сюе бусагъыз, муталимлеге къарагъыз, деп айта. Наристалар, малайиклер йимик халкъ. Шуланы дуасына къошулсагъыз, шулагъа кёмек къол ялгъасагъыз, иншааллагь, ахыратыгъызгъа кёп уллу хазнадыр шо. Бизин юртубузда, билдирмеге сюемен, мадрасабызда хас окъда жума гечелер зикрулар эте муталим яшлар. Оьлюлеге зикру этмеге сюйсегиз де. Гьафиз яшлар бир сагьатны ичинде Къуран охуп чыгъа, 25 яш олтуруп. Оьлюлеригизге Къуран айландыртмагъа сюйсегиз де, гелип мадрасагъа тапшурсагъыз шо ишни, оьлюлеригизни атларыны язып берип, иншааллагь, этген садагъагъыз да муталимлеге баражакъ, садагъаны сыйлысы муталимлеге этген садагъа, этген ибадат да муталимлер этежек, гюнагьгъа гирмеген малайиклер йимик халкъ, оьлюлеригизге де шо арив етишежек, къардашларым. Уьстевюне дагъы да бизин юртубузда, къабурларыбызда оьлеген оьлюлерибизге уллу сююнч. Неге тюгюл эсе, хыйлы йыллар бола биз бизин къабурлагъа оьлюп ятгъан оьлюню биринчи гечесинде биз бир Къуран Аллагь учун, зувап учун гьавайын айландыртып, охуп, шо оьлюге тапшуртабыз. Бир Къуран айландыртмакъ оьлюге, къардашларым, кёп уллу даража. Къуранны ичинде 320 мингден де къолай гьарп бар. Пайхаммарны гьадислеринде эсгериле, Къуран охуйгъан заманда авзундан чыкъгъан гьар гьарпгъа азындан 10 керен савабы артадыр деп. 320 мингден де къолай гьарп болгъан сонг, шо да 10 керен савабын артдырып йиберсе Аллагь, 3 миллион 200 мингден де къолай савап бола бир Къуран айландыртса. Шо савапны биз оьлгенлерибизге тапшурсакъ, шо оьлюлер, чарасыз къабурну ичиндеги халкъ яшавунда 3 миллион 200 мингден де къолай савап этгенде йимик, шолай даражалар оьлюлерибизге бара. Гелигиз, къардашларым, унутмайыкъ оьлген аталарыбызны, аналарыбызны, оьлгенлерибизни. Бугюн биз шоланы эсгерип, шоланы артындан зикру этип, садагъа этип, Къуран айландыртсакъ, тангала-бирсигюн оьлмеклик бизге де бар. Биз оьлген заманда бизин де авлетлерибиз бизин эсгерер, къардашларым. Шо саялы сизге тилев: мадрасаны гьайын этейик, мадрасаны сакълайыкъ, таъмин этейик. Биз токъ кюйде юхлап, шунда гече къалагъан муталимлер ач кюйде ятса, биз Аллагьны алдына жавап берме тюшежекбиз. Ашын-сувун да берейик, харжын, тарыгъын да юрютейик мадрасабызны. Шолардан бизге кёп уллу хайыр, кёп яхшылыкълар бар. Вассаламу.